untuk memelihara sebaik-baiknya. Perintah artinya di sini diperintahkan Allah, hukumnya wajib. Jadi setiap perintah Allah hukumnya wajib, itu dijaganya benar oleh orang-orang nang suluk hendak berhasil. Yang kedua, larangan Tuhan yang dijauhinya sejauh-jauhnya. Redha dengan segala apa saja yang telah ditakdirkan Tuhan. Nang redha nang ini amun menjauhi maksiat itu kira-kira sabarataan nang ada di masjid nih kada apa kada tapi ngalih tah kawah aja. Tapi kalau redha dengan segala apa yang ditentukan oleh Allah itu barat. Karena ketentuan Allah itu kada semuaan nikmat. Ketentuan Allah itu kada semuaan enak, nyaman. Tapi ketentuan Allah itu kebanyakan nang maulah kita kada redha itu yaitu sesuatu nang kada menyamanakan pada kehendak hati kita. Batolak belakang lawan nafsu kita. Bahkan kita kada redha dengan ketentuan Allah itu dengan sesuatu nang halus-halus rancak terjadi. Sesuatu nang halus-halus tapi kita kada reda lawan tentuan Allah itu banyak pada nang terjadi nita. Lalu ibadah kita segala nang dititahkan Allah nang wajib-wajib itu gara-gara dua nih pasal nang kedua ini kita nang kada reda nang ini itu nang merusak ibadah sepanjang masa. Seluruh ibadah kita itu ditolak Allah gara-gara kita kada reda lawan sesuatu nang hal kada memendai atau bahasanya kada memendai. Ini kada memendai merusak amal seumuran. Halusnya anunya kisahnya tuh halusnya misalnya sudah jua makan nang sehat, sudah jua bersayur berbuah, sudah aja tak jaga nang bagus-bagus, tapi tetap aja asam urat, tetap aja darah tinggi, beepik sudah nih, tetap aja gula kan Pak, diabetes, kolesterol, makan sudah minum sudah kada tapi bagula, tetap aja juga diabetes. Nah, dijaga benar olahraga saban bisukan, tetap aja penyakit itu ada. Lalu aneh juga aja ujar kita nih, aneh juga beapik tuh aku tetap aja karena tuh sudah itu hal nang halus perkataan kita nang memadahkan bahwa kita ni kada redha. Itu ikhtiar aja nang makan sehat tuh, ikhtiar kada kawa memastikan menolak penyakit, kada kawa. Lalu kita ni kada reda imbas sudah ikhtiar pas asalnya nih tatap aja penyakit. Nah itu bahaya tak. Jakanya nih kada musim penghujan ya nyaman mana bagi gawian tuh menghancur ibadah nang suluk kita tadi tuh. Suluk kita tuh hancur gara-gara itu. Nang ibadah kita nang bagus-bagus itu cidra beritaan. Jakanya kada musim penghujan nyaman nih kan bercari sama nang kayak corona tadi. Jakanya kada corona lalu itu napa? Itu adalah satu hal yang menunjukkan kita kada redha lawan Allah Subhanahu wa taala. Halus saja. Aku bingung aja. Sembahyang sudah taat aja. Puasa Senin Kamis, baca Quran saben hari, bersalawat yang mana ada kumpet tapi nang panggaringan aku
nang kada berduit aku, nang dapat masalah aku, bingung juga aku jangan kebingungan seorang. Saulah-ulah amalnya itu, saulah-ulah ibadahnya itu kawak dihurupakan lawan nang menghindari itu tadi. Ya Allah, sudah ada rumusnya, semakin orang dicintai Allah semakin ditambahi oleh Allah Ta'ala. Semakin orang cinta lawan Allah semakin ditambahi oleh Allah Ta'ala. Ngalih tapi amun kada dipadahakan pulang kena kada tahu cara mengamalakannya, padahakan dulu cem itu tak. Maka sekurang-kurang pekerjaan seseorang mukmin itu di dalam kehidupannya tiada boleh kosong dari yang tiga perkara itu. Tidak boleh kosong daripada yang tiga perkara itu. Satu, kita melakukan perintah Allah dengan bersungguh-sungguh. Dua, menjauhi larangan Allah dengan bersungguh-sungguh. Tiga, redha dengan ketentuan yang ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Kada pakai jaka, kada pakai andai. Bila sudah pakai jaka, pakai andai, pacul aja ibadah kita tuh, pacul aja ilmu kita tuh. Bila sudah pakai jaka, lawan pakai andai, yang di jaka-jaka itu, di andai-andai itu sudah terjadi. Udah boleh lagi senyumnya lagi dah. Jakanya toh, Allah jakanya. Keadaan seorang ini bilang ya Allah, bilang kata tapi kau hidup. Jakanya nih aku berduit kadang ngalihi orang. Model itu pandir wara jakanya unda nih berduit kada pang unda mengalihi orang. Nyaman mana tuh pandilnya. Ya Allah. Justru nyawa nang mengalihi orang tuh tahu pada nyawa kada berduit harus dipandir lagi. Allah. Seandainya unda tahu habarnya, datang unda. Nah, belajar pulang di situ kita, kenapa jadi habar kada sampai ke telinga kita? Satu, itu sebabnya langkah kita kada pacangan ada tak kasito. Jadi undangannya kada ada. Itu pulang ketentuannya nang pastinya aja, nang pastinya aja dasar kadada kita itu tulisannya diundang orang. Cakanya bahabar aja, jelas saya aku datang. Nyaman mana? Itu kadada digawi oleh Nabi dan kada digawi oleh wali dan salafus soleh, orang siddiq dan muttaqin. Tuh kadada digawinya macam itu. Nang ada gawian macam itu di diri kita nih bang. Nah menunjukkan bahwa diri kita nih belum muttaqin, belum orang nang takwa, belum orang nang soleh, apalagi orang-orang nang wali. Jauh benar di kita ini sudah. Ulun kasini tak lambat mun dipandir rame. Apaan dipandir? Kenapa guru jadi lambat? Macet. Nah di belakang motor kada kau nyalip aku. Nah kalau jakanya kada macet nah bungonya. Kan jadi hendak melihat kabungulan kita tuh, oh ya ini gin kelihatan. Bungol na sebenarnya justru teman dah. Allahumma sholli ala sayyidina. Jakanya aku bahari sekolah. Naon lagi nang bahari itu dipandir.
nang kita kada sakulah tuh nah itu dasar ketentuan Allah. Ada ini pulang orang nang sakulah pulang maniwas lawan nang kada sakulah, itu bungul juga. Ini nang sakulah nang alim maniwas lawan nang kada sakulah, ya kejadian kada sakulah ya kayak itu ya. Oh anehnya nang inya tuh kada sakulah, kada paham, kada mengerti itu napa jarang lalu kita nih inya kejadian kada sakulah. Ada. Jadi namanya nang dibolehkan di dalam hukum reda kepada Allah yaitu memandir nang akan datang nang sudah terjadi lewat akan uji terlambat juga. Wah, macet juga uji. Nang boleh dipandir, boleh dikisah, boleh dirancana, nang belum terjadi, nang sudah terjadi dia boleh di kisah. Ini tabangun masjid nih nah, ini banyak sejarahnya tabangun masjid. Bila sudah takdirin kayak ini, jangan ada kata andai, jangan ada kata jaka. Jakanya bahari toh, sudah jadi ini nah Pak. Jaka bahari jalan nggak masjid ini kayak ini kadang malah pahe kadang wajah diikut lagi semennya ngalih sih bener sudah nikmati nang ada ini aja. Nah coba ikam hangkopakan kepala amun tahu sejarahnya batu jin karas. Aduh, Allah Akbar, rame kita hidup nih ya Allah. Ada orang beranak satu mat mati ada mau hidup anaknya tuh, ada mau panjang umur. Nah jakanya toh anaknya itu nah dibawa kepada guru model di talas kah di apa kah bisa ya aku mau hidup lapahi menjejakai itu mati ya udah daripada nang ya Allah. Nah itu napa itu maulah model kita tuh menata bahasa carita jakanya kawan kayak ini caritanya padahal kita nih tergolong orang nang menjalani carita. Kadu usah menceritakan cerita lagi, kita nih menjalani cerita. Kita nih ngaran kita A, B, C itu sudah di dalam cerita. Tinggi kita berapa senti, barat kita berapa kilo. Nah, paler kita itu sudah nah, begitu umur kita berapa panjang, penyakit kita berapa macam, nah, pendapat kita berapa pulihan itu sudah dianuakan oleh Allah Ta'ala di Lauhul Mahfuz. Aduh usah lagi bandai jangannya bandai kita nih amun ulun aja menghendak bandai nah hakon jadi anak Salman siapa? Nyata kancak bahaji ya Allah saben tahun magun juga tanggung sakakali mun pacangan bayar ya kanya kawa anak Nabi Adam sakakali kita nih pendahuluan hidup bejaka-jaka dah kawa mudahan kita selamat daripada itu. Jadi ngatakan bilanya sudah terjadi dosa lagi dibubuliki pandir bojor kah, salah kah, sesuai kah, kada sesuai kah, karena kah, kada kah, nya sudah terjadi dah lewati nah akan datang aja susun biasa tugin kada tantu pulang susunannya bujur pulang nang akan datang tuh bisa aja salah pulang anu guru aja amun kada dinus ditiwas orang tuh sudah janji juga
Nah kayak apa aja menata baiknya diri, mun dasar karena salahnya ditiwas orang, jua jangan repot-repot kita. Bungo jurang minta pang repot-repot. Nyaman Jawa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Biar kita ini bakal hendak nang macam apa mengatur dunia ini, tatap ujar Allah aturan kok nang berlaku. Aturan nyawa tuh fiktif aja, fiktif. Rencanakan jadi himat pian. Mun dasar Tuhan kada menjadikan jong, bujuran, jong. Allahu Akbar. Indahan dipelihara akan hati kita nih bacaan. Maka sakurang-kurang pekerjaan seseorang mukmin itu di dalam kehidupannya itu tiada boleh kosong daripada yang 3 perkara itu. Maka seyogyanya bagi orang yang mukmin itu bahwa melaziminya dengan sesungguh hatinya dan menimbulkan dengan sungguh akan keinginannya dan menggerakkan akan tangganya dengan betul menggerakkan akan sampai itu kan kamu bacanya kah? Giat muamuhannya nih menggerakkan akan tangganya dan giatnya, artinya tangga itu yang meningkatkan. Nah giatnya akan yang 3 perkara itu tersebut di dalam seluruh kehidupannya. Mama giat nang ini kemana membaca majid kada madahakan juga. Wabillahi taufik al hidayah. Hendaklah kita ketahui mudah-mudahan Allah Ta'ala mengaruniai kita taufik dan hidayahnya, bahwasanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ialah sesuatu pengertian daripada dirinya yang adalah Allah Ta'ala mewujud dengan dirinya sendiri. Karenanya ia berdiri dengan sendirinya yang layak bagi wujudnya, yang layak bagi wujudnya tiap-tiap nama yang menunjukkan atas kesempurnaannya. Ini ngalih benak uyakannya kada dikuyak hendak belajar ya kalau dikuyak nang menguyak ngalih nang memaham ngalih nih. Cuma santai aja gitu ya kalau ambil ngopi-ngopi ya kalau nah. Isa malah Isa kuah nyara detang ialah sesuatu pengertian daripada dirinya yang adalah Allah Ta'ala itu mewujud dengan dirinya sendiri, mewujud dengan dirinya sendiri. Jadi Allah Ta'ala itu zat nang laisa kamislihi sayun, kada pacangan inya batampai kepada orang lain kecuali nang jalan inya batampai itu dirinya seorang. Nang jalan inya batampai itu kecuali dirinya seorang, kada mau Allah Ta'ala batampai kepada diri orang lain.
Apa hikmahnya? Karena tidak ada diri nang lain dalam dunia ini illallah, melainkan diri Allah pada hakikat. Diri Allah aja pada hakikat. Nabi Adam sorangan hidup, kisahnya nih. Nabi Adam sorangan hidup, dijadikan Hawa dari mana? Dari mana? Dari tulang rusuk Adam. Itu kisahnya jadi toh, supaya ada cerita. Siti Hawa poinnya nang nyamannya dijadikan dari diri Adam, dijadikan dari diri Adam. Jadi Hawa itu adalah wujud diri Adam nang lain, tapi tetap itu adalah diri Adam. Sama kayak Allah itu menampakkan wujud dirinya ba'andak hakikat zat kepada wujud. Kada mau zat ini ba'andak kepada wujud kecuali wujud itu adalah wujud zat juga. Kada mau kecuali wujud itu adalah wujud ampun zat juga, hanyarnya ba'andak. Karenanya ia berdiri dengan sendirinya. Kada mau zat bertumpang di diri hamba. Misalnya hamba dulu kan kita mengatakan ialah tajalli Allah Ta'ala, seolah-olah Allah Ta'ala itu umpat berpingkut di diri hamba bertampai. Ada hamba lalu Allah Ta'ala bertampai dengan sifatnya di diri hamba. Ada hamba lalu Allah Ta'ala bertampai hakikatnya di diri hamba, sifatnya tuh. Berarti hamba ini wadah Tuhan, ya kah? Wadah Tuhan bertampai si hamba ini nah. Sedangkan aku ya Allah kada pacangan ba'andak kecuali di diriku sendiri. Nah, di sini nangaran sirullah, hamba itu rahasia Allah. Nang diakui Allah itulah aku. Aku kada pacangan ba'andak di situ diriku, wujudku kecuali hamba itu nah. Hamba. Apa tuh Ji? Apa itu bunyi tuh? Hah? Kada kawa, kada ba'andak Allah kecuali di hakikat dirinya seorang. Yang layak bagi wujudnya tiap-tiap nama. Yang layak bagi wujudnya tiap-tiap nama. Kita boleh tiap-tiap wujud Allah, tiap-tiap wujud ada nama, dan tiap-tiap nama ba'andak di tiap-tiap tiap nama ba'andak di dalam tiap-tiap wujud. Tiap-tiap wujud itu ampun Allah, tiap wujud ampun Allah, tiap nama ba'andak di wujud, tiap-tiap wujud. Kenapa jadi menyambat tiap-tiap wujud? Namanya banyak. Coba amun namanya satu, wujudnya satu. Contoh Allah, wujudnya apa? Zat. Dan kada dua zat, wahdaniyatul wujud. Nang wahdaniyatnya tunggal, wujudnya nyata ada. Nang adanya ini lalu ada kemana-mana. Nang adanya ini lalu ada setiap wujud. Nah, lalu wujudnya Allah banama dengan setiap wujud. Nah, banama setiap wujud. Nih wujud Abdul Majid, Mahroni, Uji, nggak tahu lagi aku orang lain ngarannya. Beda-beda wujudnya, beda-beda asmanya, tapi fi kulli wujudin, pada tiap-tiap wujud itu ujar Allah aku. Itu ujar Allah, kan ujar kita. Lalu kita nih umpatan, hendak tahu wujud Allah ya ini bukannya. Nah kan umpatan ngarannya bujur garang. Ulun wasil guru paham benar, ayo wanilah
menghadapi bila ditakoni orang wani ulun tak betakon jam siapa nah. Ulun ngaran ulun Ilham misalnya ini wujud diri siapa wujud diri Allah ini hantah hungkil sudah ini hendak bakaku tuh sekali ini siapa Ilham ini wujud siapa wujud Ilham selesai karena apa Tuhan sudah mendahkan setiap wujud ada nama setiap wujud ada namanya tidak usah lagi menunjuk ke Allah Ta'ala karena wujud Allah Ta'ala unda bangaran pada setiap wujud unda nah orang Banjar Tuhan tah unda bangaran pada setiap wujud apakah setiap wujud itu ngarannya sama kada sama mun sama berarti kada laisa sama ngaran udin beputing udin baut ya nah, udin apa lagi situ udin lem kastol ini berjualan di pasar ada lagi udin obat ada lagi apa udin tukang ada lagi apa udin aja udin kaum hah ada lagi udin muajin nah banyak lah sama ngarannya tapi tetap kada kawa disamakan Nah, apa nih tuh? Hah? Bubur bakso, makanan nggak? Kada kalau coknya bubur bakso ada ngaran gua makanan sakone. Kayak makanan sudah makanan nggak? Ayo kan? Oh, malam hari gua beso. Besok anu auran guru ya baju dan tiap-tiap nama yang menunjukkan atas kesempurnaannya tiap-tiap nama menunjukkan atas kesempurnaannya kata kita ambil pada wujud nang zahir kita ambil pada wujud hakikat misal apabila orang itu kasih sayang lawan orang lain maka sifat nang kasih sayang itu ngarannya Rahman Rahim apabila orang itu lamah lembut maka ngaran orang itu Latif apabila orang nang itu sugih pada sifat maka ngaran orang tu Ghani apabila orang nang itu mudah memaafkan orang maka ngaran orang itu Ghafur apabila ngaran orang apabila sifat orang itu pangarasan maka ngarannya Jabbar atau Qahhar nah apabila orang itu mabuk kada beampihan itu ngarannya alkohol Allah Akbar ada terus kalau di kita dalam satu rupa wujud manusia itu bermacam-macam sifat ada di dalam situ dan basma bertahannya itu sudah menjadi kesempurnaan bagi sifat dan asma Allah pada diri hamba dan setengah daripada jumlah kesempurnaannya tiada berkesudahan kada ada kesudahannya dan tiada memakai daripada dan tiada mungkin diperdapati itulah sebabnya dikatakan atau
disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum fi jatillahi ahmaq, kullukum fi zatillahi ahmaq. Kayak Pak Guru cara membacanya untuk sing barisan guru kullukum fi jatillahi ahmaq. Kullu artinya semuaan, kum artinya kamu, fi artinya di dalam atau pada, zat diri Tuhan, ahmaq apa tuh ahmaq tuh bahasa kitanya? Ahmak tuh orang bungol dah tuh bungol. Tapi kalau ahmak tuh orang bungol benar tuh ahmak. Hah? Kalian bungol aja tuh itu masih awal jadi pakai lagi manusia itu. Tapi kalau kata-kata lainnya apa? Itulah salah satu nang kada dijadikan oleh Allah Ta'ala, ngarannya intalo ahmak. Jadi ahmak itu artinya orang nang liwar benar ini kadala alang ini. Kalau jahil murakab tuh kan dipadahi sekali kada paham, dipadahi 2 kali kada paham, dipadahi 3 kali setengah paham. Nah itu jahil murakab tuh. Ada ini ada ahmak nih kakaknya lagi. Semua kamu sekalian daripada mendapat kun hujat Allah Ta'ala itu ahmak, yakni bersangatan bodoh atau tiada mendapat akan kun hujat Allah Ta'ala sekali-kali. Dan mungkin orang itu mendapati makam kun hujat, kada mungkin. Kenapa? Karena bukan makom kita. Makom kita itu makam nang di bawah. Orang nang mendapatkan makam kun hujat itu ialah makam anbiya wal mursalin auliya. Nah, jadi anbiya para nabi-nabi, mursalin para rasul-rasul, wal auliya dan para wali-wali. Nah orang nang macam itu, nang 3 hal itulah orang nang mendapatkan makam kun hujat. Kun hujat. Nah, artinya apa? Seperti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wali Allah sultanul auliya. Makna Al-Jilani itu ada 2. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu orang Zelan, orang Zelan, kampung Zelan. Nah, makanya kalau orang Kuin Al-Kuini, orang Kalayan Al-Kalayani. Nah, orang Zelan Al-Jilani, orang Madinah Al-Madani, orang Makkah Al-Maki, orang Mesir Al-Mishri, orang Hadramaut Al-Hadrami. Kita orang Banjar, orang Alabio, orang alalaki mengalih bener lah. Makanya ulun di Sungai Lulut tuh ada gelar ujungnya ngalih nyambet. Jadi Abdul Qadir Al-Jilani itu 2 pendapat. Pertama, Al-Jilani itu ngaran kampung Sidin. Yang kedua, ahli hikmah berbicara Al-Jilani itu artinya 100 kali tajalli. 100 kali tajalli. Artinya bukan 100 kali tajalli. Kalau Allah Ta'ala itu tajalli ya sudah umum, masuk kepada rahasia hakikat tajalli terus Rasulullah tuh. Tapi nang dimaksudkan 100 kali tajalli itu bukan semacam merasa ini jaga. Kita merasa Allah Ta'ala hadir, kita merasa Allah Ta'ala membantu menolong kita.
memberi kita taufik hidayah karunia itu merasa itu ngarannya tajalli sudah. Tapi nanti maksudkan 100 kali tajalli itu Syekh Abdul Qadir Jailani itu sebagaimana mudil ya. Nah, hanya paham ya. Zelan, orang Zelan. Makanya kita ini bersyukur benar hidup sampat maka ini nah syukur benar. Ahmak orang nang kada sang otaknya untuk mencapai kepada zat atau mencapai kepada kun hujat Allah Subhanahu wa ta'ala, atau tiada yang mendapatkan kun hujat sekali-kali, karena bahwasanya zat Allah ta'ala, zat Allah Subhanahu wa ta'ala itu gaib sendirinya, maka tiadalah di dalamnya dengan sebab dipaham sesuatu ibarat. Jadi kalau pangjat itu kawan dikias, zat itu kawan dimisalakan, zat itu kawan kada awak sama nang kayak kita mencari kalimat napa sesuatu nang kada diulah Allah, nang kada diulah Allah aja kita cari apa nang kada diulah Allah Ta'ala sambatakan nang kada diulah Allah Ta'ala napa kawa lagi kita nyambat ada kawa. Itulah hakikat zat Allah di atas pada itu lagi. Sedangkan sesuatu nang kita ulah soalnya seorang nama ulah, kita seorang nama ulah soalnya nah napa nang kada diulah Tuhan. Nah kan jawab kita nama ulah kita nang kada menjawab. Tapi itulah hakikat Allah. Nang kayak apa zat Allah? Nek awak kayak ini itu bila kawa orang mengisahkan camini zat Tuhan, yaitu ahmak. Itu maksudnya mak. Tahulah nyawa zat Tuhan kok. Beda bila kau melihat zat. Ujar guru semalam jer. Nang kaya benih menjadi baras menjadi gelapung. Itu mah hampir akan paham kada macam nang mencungkung benih itu bang. Napa kau? Kantut aja tuh, nang ada baunya wara, ya kah? Orangnya ada dah. Nah. Cuman amunnya terlalu banyak makan lombok, bekantut tuh ya nang hangit salawar, beepi. Nang kalihatan kantut tuh ada. Kantut apa nang kalihatan nah? Bininya bakantut. Kantut gubang biru sekali keluar bam bakukos na kayak kanapot hebat juga gubang nih ta. Kita kantut mana kalau melihat jangan insyaallah gubang aja bakantut gejala dikit lagi. Dan tiada bisa dipaham dengan dipaham-paham karena kawa dipaham-paham dengan sesuatu isyarat. Nah, supaya kita nih kawa menyaksikan zat kawa. Kias-kias nang kita jadikan di dalam ilmu sakadar meyakini bahwa asbab kejadian diri kita ini cam ini sampurnanya macam ini asalnya macam ini. Tapi mun menyatakan zat nang macam ini dada
Bila kawa ada orang memandir jat tuna kayak ini dustawara. Mak. Karena bahwasanya zat Allah Ta'ala itu hanya bisa dipaham oleh sesuatu pengertian yang munasabah akan dia. Apa munasabah? Ya kita kiasnya kayak tadi, badai dijadiakan dari gelapong, gelapong dijadiakan dari baras, baras dijadiakan dari tanah, tanah, benih. Nah itu karena munasabah, manisbahkan, mencuurkan asbab diri, mencuurkan asbab hakikat diri. Cuurnya sampai kepada zat Allah, tapi imbah cuur sampai kepada zat Allah, cam apa zat Allah? Mati kisahnya, out. Nah itu isyarat, itu pengertiannya memunasabahkan akan dia yang menunjukkan akan kesempurnaannya. Lain pada itu dakawat tuh ancak kita pandu di majelis-majelis yang alang Salasa ini. Karena itu memunasabahkan zat Tuhan kepada diri atau diri kita kepada zat Tuhan. Tapi cam apa zat Tuhan? Nganga pulang. Rasulullah nang melihat zat Allah. Nah, dikisahkan Nabi lah. Ya Ali, aku bertamu lawan Allah Ta'ala waktu Isra Mi'raj. Ya Ali, ya Allah, Tuhan tuh tabel sasingutnya. Beda Nabi bisa itu. Cari aja pian kitab tarikh, kitab Dardir, kitab nanggan-nangganal mengisahkan Nabi bertemu lawan Tuhan. Adakah Nabi menceritakan nang kayak apa bentuk zat Tuhan? Beda. Nang tadudi-dudi wani ngisahkan zat Tuhan kayak ahmak waranya. Ahmak 5 menit lah paling kadang menyambat bunga itu jadi minum dulu aja habisnya ahmak. Dan menunjukkan akan kebesarannya, apabila pandangan mata hati dan mata kepala kita bahwa tiada ada mewujud hanya Allah, niscaya hilanglah rupa kita kepada sifat Allah. Kasifat aja, kasifat. Hilanglah rupa kita kepada kasifat Allah, hilanglah penglihatan kita kepada penglihatan Allah. Bila saikungan toh matan sifat 7 toh, yaitu bahwa dan hilanglah pendengaran kita kepada pendengaran Allah, hilang suara kita kepada kalam Allah, hilang napas kita kepada Allah, sehingga jadilah napas masuk Allah dan napas keluar Allah juga. Seolah-olah kita ini tiada mempunyai barang sesuatu sedikit jua pun, karena sudah karam kepada Allah semata. Nah, mati atau fana di dalam ma'rifatnya dan musyahadahnya kepada Allah semata-mata. Dan inilah yang diisyaratkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam ilmu hakikat ma'rifat, isyaratnya. Nah, matikanlah oleh kamu akan diri kamu sebelum kamu mati. Mutu anta qabla tamutu. Dan firman Allah Subhanahu wa taala, qul kullum min indillah. Katakanlah hai Muhammad, tiap-tiap sesuatu itu apa jua pun semua daripada Allah. Dan seperti inilah hendaknya etikat kita siang dan malam. Dan itulah yang diisyaratkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya, Arabtu Rabbi bi Rabbi, mengenal aku akan Tuhanku dengan mengenal Tuhanku juga. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita seberadaan diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah dengan isyarat ilmu sempurna. Mudah-mudahan kita barakat menuntut ilmu dimudahkan memaham dengan karunia Allah juga.
dan mudah-mudahan sabaratan hajat kabul, mudah urusan diijabah doa, dan mudah Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa kita, memberikan kita luasan rezeki yang halal banyak barakah, iman kita dikuatkan, amal kita dibanyakan, ditambah ilmu kita disempurnakan, mati beriman husnul khotimah bi ghairi hisab dakhalul jannah. Berilaan bertan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma allimna ma jahilna, Allahumma razuqna fahman nabiyina abdul mursalin wa ila himadin. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wal islam wal ridha wal yaqin wal istiqamah. Wa akhtim lana bi khatimati sa'ada wa ja'alna minal ladzina lahumul husna wa jiyana bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jisafa wa ala alihi washabihi wa sayyidina bil abbas hadri bil malaqan istiqamah wa sayyidina al-ghaus. Allahumma zabdul qadir jilani jil qarama ya Rasulullah ya Rasulullah ya Rasulullah. Sallu alaika ya Rasulullah laqad safa'ahu wa lana rabbana jami'an naslim la raiba fi inna Allah yakhliful mi'ad ma bainana wa bain habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man fid dunya wal akhirah warzuqna kamala mutabati la zahiran wa batinan ya arhamar rahimin sallallahu alaihi wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.